Kitaba me Kur'an-ı Kerim Sure-i Müddessir ayeta 15. Ne wisa giştim ayeta 15 geliye vana ne wisa? Hadi. Rabbi alemi wiha dibêje inna erselna ileykum rasulen şahiden aleykum kema erselna ila firavuna rasulen fe'asa firavunur rasule fe'ekhadnahu exzen vebila. Rabbi alemi me dibê şandiye bal weva rasulekî şahiden aleykum. Yani ji ehlê Mekkê re ew ê şahadeyiyê li ser kufra we bide. Kema erselna ila firavuna rasulen çawa ku me ji Firavun re ji rasulkî şand bû fe'asa firavunur rasule Firavun İsyaniya aynı wî Resulê ku me şand bû isyaniya wî kir. Fe'eheznâhu Şahiden aleykum seyda. Belê. Yani ev şadeyi ser ve bide bi çi yani? Bir Yeşhedü aleykum yevme seyda yeşhedü aleykum yevmel kıyameti bi kufrikum ve tekzibikum. Ah. Tamam. Tamam. Belê. Fe'eheznâhu exzen vebilen. Fe'eheznâhu exzen vebilen. Rabbi alem me wî girt bi girtinekî pir. Webil bi mana yani wisa te ku baran tê baraneke wisa pir aja webil jî mana Webil dibe exzen theqilen şediden. Tamam. Aynus. Ev derbas dibe. El xitabu li ehli Mekke. Ev xitab ji bo ehlê Mekkê re ye. Belê. Şahiden aleykum yeşhedü aleykum yevmel kıyameti bi kufrikum ve tekzibikum. Ew ê şahadeyî li ser we bide roja qiyametê bi kufr û tekzîba we. Fe in qulte eger tu bêjî lime nukire er-rasulu sümme urrife. Mesela arsalna ileykum rasulen Kema arsalna ila firavuna rasulen fe'asa firavunur rasul. Aynı wisa. Yani rasulê evvel Arsalna nekire rasulen asar rasul. Ha. İja çima ewlî nekiriyet peyda marife. Belê. Belê qultu li'ennehu arada arsalna ila firavune meşan bal firavuna ba'd rusuli. Yani hinkî ji rasula. Yani rasulekî ji rasula. Felemma e'adehu ija ku tekrar kir yani got eceba yani isyaniya wî rasulê meşand kir ya isyaniya hinkî dinê kir got na eynî wî yê mehûd wî yê bellî ku ev ê yani ehda zikrî ku hêja behsa wî hatiye kirin got a înkara wî xwe kir. وهو معهود بالذكر أو معلومة بالذكرية كواتية ذكر آه إنكار ويبخكر أدخل اللام التعريف إشارة إلى أرسلنا إلى فرعون رسولا. آه. معهود برسولا. يعني أدخل اللام التعريف إشارة إلى المذكور بعينه أو هي مذكور بعينه وقال في اللام التعريف يكون داخل سر دبن معرفة دبا أبي أرنك الكتاب إنما نحو دش درباس بوا بل وبيلا ثقيلا غليظا يعني عذابك جراني قالن يعني بر من قولهم إجاء وبيل بمعنى ثقيل وغليظ من قولهم كلأ وبيل أبيا يعني أوكي يعني جياكي أوتكي يعني وصا جرانة يعني ناي خورنه ها وصا بري أوكي ناي خورنه خورناوي جرانة بله وخيم وبيل نكو ناي خورنه يعني كو گیا منك باران فرق به گیا میا مكمل به جو گیا نکرا وبيل تي گوتنه يعني كوسا گیا پر واشترى بجم ما حيوان تلا ذكر ضرباس به كيكو پر اوسط بوي معناه؟ يعني والله ما تقول قي كلء وبيل يعني معنى يعني خورنا وي جرانه او پر يعني وخيم خورنا وي جرانه جران ها؟ اه وخيم جران سيدا خورنا وي جرانه اي خورنا جرانه خورنا جرانه جرانه قرقا معرف دانا چا اه وخيم بو جران كلمه وخيم كذكر ذكايا نا وخي من إجا من إيه و و و كلء وبيل يعني وخي من لا ي لا يستمرأ لسق لا يستمرأها يعني إذا قرقا ما يقدر بس نبى لسقاليش بجرانها آه بله أجا وخيم لا يستمرأ لسقالي أو جراني أدوية تمام والوبيل العصا الضغمة إجا وبيل بمعنى يعني وصا أم بيجن مثلا كيرانكي كيرانكي جيراني آخر مو معناته ومنه الوابل قالن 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 ومنه الوابل المطر العظيم أوابل جي وابل جي وابل جوي وبيل هانية وأوجي بارانكي پر ولا قوتن. Webl û wabîl û metar û nav çi divê baran in. Belê. Wabîl û wesmî û metar û midrar û Belê. Belê zulam. Fekeyfe tetteqûne în kefertum yewmen yec'alul wîldane şîben. Parî dirêj e me karibîye sûre biqedanda baş dibû ha. Fekeyfe Ecele neke xweş bira here tu qede naqede sorun min. Na na em cîkî jî ku min kêmasî hişte ez zulam tê temam bikî û em zêde jî saxa sola de neçin. Fekeyfe tetteqûne în kefertum yewmen yec'alul wîldane şîben. Çawa hûn ê bitirsin eger Keyfe tetteqûne hûn ê çawa bitirsin în kefertum yewmen eger hûn înkara rojekî bikin ku yec'elul wîldane şîben. Seyda, Seyda ew tetteqûne ne mana tirsa miştirê çawa hûn ê xwe muhafize bikin ji wê rojê yanî. A ê ew jî A meriv sa mane bike daha çêtir e sa. Ew jî manekî. Fekeyfe tetteqûne çawa hûn ê xwe muhafize bikin ji wê rojê ya hûn ê çawa xwe ji Xweda bitirsin. Ew ê herdu mana jî bidê ke wallahu alem. Em ka wisa bêjin. Sira tu karî yewmen hem bikî mef'ûlê tetteqûnê û hem jî bikî mef'ûlê kefertimê. Ha, eyn wisa. Yanî ku hûn înkara wê rojê bikin hûn ê çawa xwe ji Xwedê mihafize bikin? Xelasiya we heye. Ya jî hûn ê Xwe ya çawa. ku hûn wê rojê kafir bibin hûn ê çawa bikin? Erê. Ew rojeka ku dibê sebî digerin tê de weka Extiyara yanî ewk dibin ha porê wan spî dibe. Yanî ji ber hewl û dehşeta wê royê. Es-semâ'u munfatirun Es-semâ'u munfatirun bihî A rojeke wisa ye ku asîman ji ber wê rojê bi wê rojê ji hev ji hev çatlamiş dibe. Belê. Kane Yanî rojekî wisa mezin e ku asîman bi wê rojê yanî di wê rojê de çatlamiş dibe. Kane we'duhu mef'ûle a dibe we'duhu we'da wê rojê mef'ûle her du jî her du jî ez wan her du mane jene. Kane we'duhu we'da wê rojê ya jî kane we'duhu we'da Xwedê mef'ûlen yanî Bûye, derbas bûye, yanî kesî ne wê bibe ha. Ha, tiştekî bûyî weke ku bû be yanî. Îca dibê ev Kane yew. we'du seyda îdafa we'du bike bi bal mef'ûlê ve fe'lî wî çi ye hesê. Ve kane we'dullahî iyyahu mef'ûlen. Belê. Ez wilan dibêje ana wê vê mana ku min got we binê we'duhu we'da wê rojê jî dibê ha. Ez ê ana ez ê Tamam ana. we'da Xwedê dîsa ji wê rojê. We'da Xwedê mana di diya didekî ha. Ana wê were ez em tu sebir bike. Tamam ez wina. Tamam sebir. Yewmen ev yewmen mef'ûlun bîhî mef'ûl bîye. Ê mef'ûl bîye çawa çêdibe? Ey fekeyfe tetteqûne enfusekum yewmel qiyameti ew çaxê yanî hûn ê çawa mihafaza nefsa xwe bikin ji roa qiyametê. Ew çaxê weke ku Seyda got, yewmen dibe mef'ûlê di diya ji bûna tetteqûne ra. Belê. Mef'ûlê diya nîne ji xwe mef'ûlê ewwel e. Ê ez xulam, tetteqûne enfusekum mef'ûlê ewwel e. Tetteqûne yewmen Seyda. Lebê? Ez xulam. Tetteqûne fî yewmin Ana, vay binê binê. Ya Fekeyfe. tetteqûne enfusekum wat bike mef'ûlkî Ê ez xulam muqeddem tu bike. îbare teqîb nakî ha. Ey fekeyfe tetteqûne enfusekum yewmel qiyamet bû mef'ûlê di diya. Belê. We hewlehu. În beqeytum alel kufrî eger hûn ser kufra xwe mînin hûn ê ka çawa xwe ji wê rojê bidin mihafizeke nefsa xwe. Welem tu'mînû we te'melû salîhan û hûn îman neynin emelê salih nekin. We yecûzû en yekûne zerfen. Îja ev yewm roj jê nayê girtin yanî îja mana zerfiyetê ji royê tê girtin. Ey fekeyfe lekum Ew ê çawa be halê we bi teqwa, bi mihafizekirina fî yewmil qiyametî, di roja qiyamet de. Ew çaxê yewm fê li serê muqedder e. În kefertum fî dunya, eger ku hûn dinyayê de kafir bin. We yecûzu en yentisî bibe kefertum. Ha, weke ku Seydê Mela Weysî got, îca dibe ku yewmen mensûbê bi kefertum be. Ele teewîlî kefertum mana cehedtum. A, Ey fekeyfe tetteqûnellâhe ve texşewnehu, Hûn ê çawa ji Xwedê bitirsin, hûn ê çawa muhafiza xwe bikin ji Xweda, în cehedtum yewmel qiyameti wel cezayî, eger hûn înkara roja qiyametê û cezayê bikin, hûn ê çawa bikin ji Xweda xwe bitirsin û hûn ê çawa teqwayê bikin. Ew çaxê yanê dibe Hûn ê çawa xwe muhafize bikin, hûn ê xelas bin ji ezabê Xweda. A, Çunkî hûn înkara wê royê bi xwe dikin. Li'enne teqwellâhi xewfu iqâbihi, Teqwa Xweda jî ew e ji xwe mana tirsa ji ezabê wî ye. Yec'alul wîldane şîben. Ev ya meselun fi şiddetî. Derbu mesele ye. Yanî divê filan tiştê hanê kuro me extiyar kiriye, me pîr kiriye. Ha? Yuqalu fil yewmi şedîdî, di rojeka şiddetli ya tê gotin, yewmun yuşîbu newasiyel etfalî. Ev rojeka wisa ye ku divê cênîkê sebiya tev ji ber hewl û dehşeta vê royê spî bûne. Wel aslu fî, aslê viya ev e, ennel humûme wel ehzane îza tefaqemet alel însanî esra'a fî şeybu. Divê derd û kul, derd û keder û hem û mehzûniye wextê ku li ser însan wisa bîrikmîş bibin, pir bibin, ew çaxê extiyarî zû digire serê. Belê, ecele dike. Tiştekî wisa ye divê belê. Qale Ebû Teyîb, Welhemmu yexterimul cesîme nehafeten ve yuşîbu nasiyete sebiyyi ve yuhrimu. Derd yexterimu el cesîme. Însanê mezin jî wî dixîne. Nehafeten yanî wisa ji. Cesîm yan ê gewdelî qalin mezin. Belê belê. Nehafeten wî wî zeîf dike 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 heta li pîya dixîne. Ve yuşîbu nasiyete sebiyyi ve yuhrimu. Û cênî ku poçaxîkê sebiyê jî spî dike wî extiyar dike. Belê. Weqed merre bî fî ba'dil kutubî enne reculen emsa fahime şi'rî kehenekil ğurabî ve esbehe ve huve ebyedul re'sî vel lihiyetî kennexametî. Dibê min di hinkî kitaba de dî. Kennexametî ya kessexametî? Kessexametî. Belê. Dibê min di hinkî kitaba de bi min re derbas bû, min xwende yanî dibê însanekî êvarê lê bû êvar porê wî reş bû wisa porê wî reş bû wekî qirika qirika Wekî qirika qirikê, qirikê. Yanî qirik em jê re dibêjin Qijikê, qijikê. Erê, qijikê. Weke weke gerdena qijikê ku çawa reş e, porê wî wisa reş bû. Êvarê wisa bû. Ama we esbehe bû şeveq we huve ebyedu re'sî we lihyetî. Serê şeveqê porê wî, riyê wî tev spî bûbû. Ke fexametî. Weka sexametê. Belê sexamet çi ye? Nebetun yekûnu fî. Sexamet nebatat ki giya ki çiya re şîn dibe. Spî ye. Weka wî wî giya spî ye. Aha, eynî e. Yanî ev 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 ya riyê wî û porê serî wî divê weka wê kulîlka ku çiya hê spî dike ev ya spî bîye. Ê feqale divê got Urîtu el qiyamete wel cennete wen nare fil menamî. Dibê hat nîşandan min dî yanî hat nîşandan da dorî ji min re. Yanî jêr gotin kî êvarê por morê te reş bû û bû sibe ev serê te û porê te tev spî bû ev çi bûye ji te? Te çi hal hatiye serê te îca vî ew hat. Ewa da got nîşan hat nîşandan ji min re qiyamet û cennet, agir, di xew da. Ve re'eytu ennase yuqadûne fisselasîl îlennarî. Min dî ku însan Tên sewqkirin bi bal agir ve tevî zincîrê xwe, Femîn hewlî zalike esbehtu kema turewne. A ji ber hewl û dehşeta wê rojê, a divê ez geriyam halekê ku ana û min dibînin. Yanî dehşeta wê xewnê ku min dîtin însana ku tê sewqkirinê bal cehennemê ve, a ez bûm porê min tev spî bû tevekî. Belê. Ve yecûzu en yusefe el yewmu bit-tûlî. Ha, dibe ku em bêjin yewme yec'alul wîldane şîben, rojeka wisa ye, pirî roka dirêj e, dirêj e, dirêj e, dirêj e. Indî zarokê piçûk mezin dibin heta pîr dibin. We ene l-etfale yebluğûne fîhî awane şeyxûxetî we şeybî. Sebî di wê royê de diçin zemanê extiyariyê û zemanê pîrîtî. Es-semâ'u munfatirun bîhî. Ev ya wesfun lil-yewmî. Rojeka wisa ye, a, Es-semâ'u munfatirun bîhî. Yanî weka bêje yewmin huwe, huwe se, ne wisa? Yaxud mesela yekûnu s-semâ'u munfatiren bîhî. Ew ê çi were miqeder bikin seyda? Divê kî sîfetê wesfa yewmê ye. Tamam. Ha yanî es-sema yewmen ew yewm kî ku es-semâ'u munfatirun bî. Ah, es-semâ'u min te munfatirun bixe bir cumle bi sîfetê yewmê. Tamam. Asîman bi wê rojê diçire ji dehşet û û ji hewlê wê rojê ji axiriya wê rojê asîman diçire. Belê. Meleket têne xwarê ha. Belê zona. Me eyda we enne sema'e. بله. وأن السماء على عظمها وإحكامها تنفطر. آسیمان دیگر مزنای خو و دیگر ساغلمی خو تنفطرو وسط چرا؟ تنفطر فيه. دوی روژه دا. Yani demek ki şayet ki munfatirun fihi bir manası değil. Tenfatir, munfatirun fihi. بله yani سبب شکرناوی روژه. Çi bu işte? Abi bu abi. دقيقة دقيقة نظام شما كم زيادة. Abi bu. بله فما ظنك بخيرها من الخلائق؟ دبي اگر آسیمان به مزنایا خو. اگر آسیمان به مزنایا خو رابه بچره. ایجا başka مخلوق دنی. Sağlamı xo, tamam. ایجا و انسان دنی چوا بکن. Evet çaval piyamine çava ihtiyar بله. وقرئ منفطر ومتفطر جات يخون يعني منفطر يعني شق کردن قبول که و متفطر ایجا تی شق کردن از اونا. فرق معناون چیه؟ منفطر تفعل جid infa'aleha jim طبعا. ها ايه طبعا. Yalnız yek jê pır zêde şek dibe çıre. ها. Mütefattirun zêde sorandı direkt. بله Parça parça diye. والمعنى ذات انفطار. يعني آسمان دبا خوي دبا خوي شق کرن. آسمان دبا خوي شق کرن. Sedem ola Şakir. لبي Ama qası biraz ya ayet bira bqada inki sedem ola veysi bira beşi hatta ne ayet 19 bira devam kebû. شما؟ شكينا بلانا. والمعنى شيء بو شيء والمعنى ذات انفطار أو على تأويل السماء بالسقف. يعني ام بين آسمان خوي شقه خوي شقه. نكو آسمان بخش شق كريه. آسمان دبا خوي شق. أو چه كلام صح أصلا مضافه كيه. ياجي ام بيجن آسمان ام مقصود جا آسمان تأويل بكم بتاوانكي و ام أو چه بي تاوان الشق بيه. أو السماء شيء منفطر. آسمان تشتكي كو تي پرچه تي شق کرن. والباء في به مثلها في قولك فطرت العوم بالقدوم. دبيت تبيجي من وصا شكل عودة يعني من دار وصا قلق كر بالقدوم ببالطة يا أو من وصا كر دجي. طفشو طفشو. بطفشو. فانفطر بي وأوجي شقبو. يعني من رابو داركي بطفشو كردجيا أوجي شقبو. يعني أنها تنفطر بشدة ذلك اليوم وهوله. آسمان بشدة وهول دهشة وروجي شق به كما ينفطر الشيء شوا تشتكي شق به بما يفطر به. أم ببين دار شوا كنت شق كرن بطفشو. بله. ويجوز أن يراد السماء مثقلة آسمان وصا جرانة به إثقالا يؤدي إلى انفطارها. آسمان أورو وصا جرانة جرانة كجبر جرانية خو شق به لعظمه عليها. جبوي جرانية في روجي لسر آسمان وخشيتها من وقوعه. بله. لعظمه عليها وخشيتها من وقوعه. وجبركو آسمان ترساوي جو واقع بونا في روجي آسمان چه به؟ شق به. چه Yani asiman cirmi. Cismê ku ew e yanî cismekî ku çi ye yanî muhkem e û muazzem e û mezin e û ewqa qalind e û ewqa filan e, asîman tevî vî cirmî vî cisê hanêka ji tirsa wê rojê tu çere ji hevdû şeq dibe. Tawanê wî şeq dibe, ew şeq dibe, şeq dibe yanî. Belê. Heybetê wê rojê. Eynen. Pekî ya ev însan çawa ye? Ah, halê wî ji xwe daha daha wehîm e. Keqewlî weke gotina Xwedayê Teala dibê Sequlet fis semawati wel erdî. Sequlet, giran bîye di asîman û erdê de. Ka andî berî wî çi ye? Yanî ew ew ezabê Xweda ye ka ew roja qiyametê ye. Ew sêra bi texmînan Sequlet fis semawati wel erdî ew hinkî gotinê ku kufir, şirk jê çêdibe texmîn dikim ji wan re. Seyda ey belê. Dibe dibe wisa be wala em nizam berî ayetê çi ye. Belê em derbas dibin we'duhu min idafet el-masdar ila el-mef'ulî we damîru lil yewmî ha. We'duhu we'da wê rojê ew tiştê ku sozê ku sozê wê rojê yanî sozê ku di wê rojê de tên dain belê. Wê yek cide yekûne We'da Xwedê di wê rojê. We'dullahi idafet el-masdar ila el-mef'ulî Demîra cê ba lewmê ve heye failê wê mehzûf e. We'da Xwedê di wê rojê de. Tamam. Ve yecûz en yekûne mudafen îlel failî ve huve Allahu azze ve celle çawa ku te got ve lem yecrî lehu zikrun behsa Xwedê natiye kirin li kewnî me'lûmen ji meqam tê fehmê. Belê. Inne hâzî tezkîretun femen şâ'e ittexeze îlâ rabbîhî sebîle. Ev Tezkîrekî ye, yanî weka öğütekî ye, weke nesîhetekî ye, Femen şâ'e ittexeze, kî ku kî bixwaze ew ê bigire, îlâ rabbî sebîlen, bi bal Rebbê xwe ve ew ê rêyekî bigire. Yanî ew ê vê nesîhetê qebûl bike û pê emel bike, a ev ya bi bal Rebbê xwe ve rêkî digire. Înne hâzîl âyeten âyâtin nâtîqete bil we'îdî şedîdî, Van ayetê ku bi van tehdîd û gefê şiddetlî Dibêjin û xeber didin, evana tezkîretun mew'îzetun ya tezkîretun we'z û nesîhetekî ne, öğütekî ne. Femen şa'e itte'aze biha kî bixwaze ew ê wan xwî we'z û nesîhet bibe we ittexeze sebîlen îlellahî bîtteqwa wel xeşyetî û ew ê bigire rêyekî bal Xuda ve bi xeşyet û teqwayê xwe mihafize bike ji vî ezabê Xuda. We me'na ittixaze sebîli îleyhî. Mana ku ew ê rêkî bal Xwedê ve bigire mana wî ev e, Et-teqerrubu wet-tewassulu bit-ta'ati. Ew ê xwe nêz bike bal Xweda ve û ew ê yanî wesîle di nava xwe û Xweda de çêke bi îbadet û taetê. Belê. Inne rabbeke ya'lemu enneke tequmu edna min thulutheyil-leyli we nisfehu we sulusehu. Belê. Rebbê te dizane kî ku tu radibî, tu ku heyî tu radibî, edna min suluseyî leylî, yanê ji di ji di sêyekê şevê, yanê ji sisiya. Sêyek nîne, sisiya di doyê şevê hindiktir. Ah, ji sisiya di doyê şevê hindiktir tu radibî, Xweda viya dizane. We nîsfehu, veya xwe tu nîvê şevê radibî, Xweda dizane. We sulusehu, yan ji Yanê Xwedê sisiya. dizane ku tu nîv, yanî Ji sisiya dudu kêmtir hindik weya nîvê nîv şev yanî Yanê şevê. Şev şeş saet 12 saet te şeş saet. Tamam. Xwedê zane ku tu îbadet derbas. Belê we sulusew ya jî ji sisiya yekê şevê tu radibî Xweda bi viya dizane. We taîfetun minellezîne me'eke û taîfekî ji wan sehabiyê te yê ku bi te re ne ew jî radibin wisa. Wellahû yuqeddirul-leyle wen-nehare Xweda ye ku şev û royê dide teqdîrkirin, dide projekirin. Saetê wan, ewkê wan filan Xweda pê dizane. Belê. Elîme en len tuhsûhû. Xweda zane ku win nikarin bihesibînin. Win hesabê şev û royê nikarin bikin. Fetabe aleykum. Xwedayê Teala tewbeya we qebûl kir. Yanî îbadetê we yê kêmasî ku di îbadetê şevê de heye Xwedayê Teala Ev ya ji we tewbe û re qebûl dike. Feqreû ma teyessere minel Qur'anî. Hûn bixwînin tiştê ku muyesser dibe ji we re ji xwendina Qur'anê di îbadetê şevê de. Elîme en seyekûnû mînkum merda. Xwedayê Teala dizane en seyekûnû mînkum merda ew ê ji we ev ê nexweşî hebin. We axerûne hinkî din ê yanî sehabiyê pêxember yedribûne fil erdî. Yani yucahidune, yusafirune fil ardi. Wê di rê de herin. Yebtegûne min fadlillahi. Taleba ticaret û menfîetê dinyayê dikin. Û axerûne yuqatilûne fi sebîlillahi. Hinkî din jî di riya Xwedê de cîhadê û şer dikin. Feqreû ma teyessere minhu. Win bixwînin tiştê ku miyesser dibe ji Quranê. Ve eqîmus selate ve atuz zekate. Limêj bikin, limêjê bi cî bînin û zekata xwe bidin. Ve eqridullahe qerden hesenen. Û deyn bidin Xweda bi deynekî qenc. Yanê sedeqa bidin, ev ya dibe deyn li ba Xweda, Xwedayê Tealayê mukafata wî bide we roja qiyametê. Ve ma tuqeddimû li enfusikum min xeyrîn tecîdûhû îndallahi huwe xeyren. Ew tiştê ku, belê, win ji nefsa xwe re pêş va bişînin ji xeyrê, tecîdûhû îndallahî, winê wî li ba Xweda bibînin. Boşine naçe yanî. Îndallahî dê win bibînin kî xeyren, yanî ji we re daha xêrtir e. Wan tiştê wî, yanî mesela wan emelê, wan xêrê, wan sedeqê, wan deynê, zekat û wesaîre ku win ji nefsa xwe re pêşiyê bişînin, Hûn ê bibînin li ba Xwedê ku bi xêrtir e ji we re. We e'zemu ecren mukafata wî daha meztir e. Westexfirullah innallahe xefûrun rehîm. Taleba xefrandina gunahê xwe bikin, Xwedayê Teala xefûr û rehîm. Belê. Edna min suluseyil leyl yanî eqellu minhuma ji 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 di di sêyeka ji di sêyeka şevê kêmtir. Yeka nevê siya di do seyda. Ji di sêyek di sêyek di sêyek ez olam belê ji di sêyeka şevê kêmtir. Sülüseyil leyli bak yanî sülüsan e nûn îdafe çi ye yanî sisiya di du. Ez olam tu bi kurmancî zanî di sêyek di sêyek yanî ji. Sêyek ev e sisiya yek e. Na. Sülüsan ise sisiya di do ye. Tamam ê tamam ez weka te dibêjim tişkî name. Ve innema ustuîlel edna çima edna hatiye îstîare kir ji bûna eqellê û wel eqrebû ji ber ku en nêzê lîl eqellî nêzê kêmasiyê loma nêzê kêmbûnê ye loma edna yanî ednel eqellî en nêzê kêmayiyê loma ku edna di cihê eqellê de hatiye îstîare kirin li'ennel mesafete beyne şeyeynî mesafa navbeyna du tişta îza denet wextê ku nêz bibe Qelle ma beynehuma minel ehyazî yanî ew nabeyna du tişta wextê ku nêzî hev bibe, nêzî hev bedenek nêz bibe ew çaxê ew boşlixa nabeyna wan kêm dibe. Du tişt wextê ku nêzî hev bibin ew ê boşlixa nabeyna wan kêm dibe. Loma ku dibêjin edna, edna mana eqel, bele. Ve îza ba'udet kesure zalike. Ama wextê ku dûr bibe ew çaxê nava wan vedibe pir dibe. Yanî ara navbeyna wan pir dibe. Ve quri'e ve nisfehu ve sulusuhu ve nisfehu ve sulusehu her du jî bi nesbê bin nesbî ele enneke tequmu ya manayê awa çi dibe tequmu eqelle mine suluseynî tu radibî kêmtirê ji du sêyekê şevê kêmtirê ji du sêyekê şevê ve tequmu en nisfe ve suluse û hem de tu radibî Nîvê şevê jî û sêyeka şevê jî. Belê. Sêyekê kî dehew ha. Ez ona. Sibişeyên têke siya didu. Ha. Belê belê ez bi wê manê divê ma ji sisiya di doyê şevê tu radibî ya jî tu şevê nîvê wî kompîla radibî ya jî ji şevê sisiya yekê wî tu radibî. Ah. Ve huve mutabiqun lima merre fî ewwel sûretî, ev ya mutabiq e ewwelê sûrê jî di eynî di vê mînwalê de derbas bû, a mîn mîne texyîrî. Xwedayê Teala ku Pêxember aleyhisselam muxeyyer kiribû bi çi newayî? Beyne qiyamin nisfî bi temamî. Yanî vê şevê tê bi temamî rabî. Nîv şev temam bî. Nîv şev temam. Belê belê. Nîvê şevê. Yanî nîvê şevê, şevê ji şevê nîvî û temamî. We beyne qiyam. Nîvê şevê qismekî ji tu bidî nîvê şevê tê wir. Nîv şev temamî bêje. Nîv şev temam. Belê belê. Nîv şev bi temamî. We beyne qiyamin naqisî minhu. Ya jî kêmtirê ji nîv şevê. Ew çi ye? We we sulusu. Ew jî sêyek e, siya yekî. Ve beyne qiyamî zaîdî eleyhî ya jî zêdeyî li ser viya. Ew jî çi ye? Ve wele edna mîne suluseynî. Ev ê ku ji di sêyeka yanê ji sisiya ji sisiya dudoyê wî dudoyê wî en. Nêzî sisiya dudoyê. Nêzî sisiya dudoyê. Aha belê. Ve quri'e ve nisfihî ve sulusihî îja bil cerrî hatiye xwendin ey ew çawa çêdibe ey teqûmû eqelle mîne suluseynî tu radibî kêmtirê ji sisiya dudoyê wî dudoyê wî kêmtir yanê tam tam şevê ku ditekî sê para du para kêmtirê di para ha. A tu kêmtirî wî radibî we eqelle mine nisfî kêmtirê ji nîvî ji tu radibî û we sulusî ji sêyekî. We huwa mutabiqun li texyîrî beyne nisfî a ev ya miwafiq e ji bona ku Xwedayê Teala Pêxember selam muxeyyer kiriye di navbeyna nîvî de we huwa edna mine suluseynî ew nisf nêzî hemen nêzî ji şevê ji sisiya di doyê wê. Nisf nêzî dudoyê wî ye. Belê. Nîv sisiya dudo kêmtir e. E. Û we sulusî nêzî sulusê ye jî. We we edna mîne nisfî. Sulus jî yanî sisiya yek jî ew jî nêzî nîvî ye. We rub'î, rubi' jî Nîvî hindiktir e. E. Rubi' jî nêzê çi ye? We we edna mîne sulusî. Yanî ji çara yek jî çara yek jî nêzî sisiya yekî ye. Wehuel wechul Ew jî hindiktir ji sêyekî ye. Belê wehuel wechul exîr en wechê paşîn jî ev e ku bi cerrê were xwendin mana wî ew e. Wechê exîr di ewkê de ew ên tusminu ew zîd eleyhî we rettîlil Qur'ane tewîla li wê derê dayê kê ya. Ev wechê anêkayê paşîn benzerê wechê paşîn e yê pêşîn benzerê wechê pêşîn. Belê. We we taîfetun minellezîne meake Ew hevalekî mîkrofona wî vekiriye û deng dide. Sankî Mela Ahmed a. Seydê Mela Ahmed mîkrofona de deng dide. We taîfetun minellezîne meake Taîfekî jî bi te re we yeqûmû zalike cemaetun min eshabike Ew jî radibin cemaetekî taîfekî ji sehabiyê te radibin. Wallahu yuqeddiru leyle wennehare Xwedayê Teala teqdîra şev û roj dike. Wela yeqdiru ala teqdîril leylî wen neharî we me'rîfetî meqadirî saetî saatîhîma îllallahu wehdehu. Kes nikare teqdîr û û programê şev û rojê û naskirina mîqdarê saetê wî bizanbe îlla Xwedayê Teala tenê. We teqdîmu îsmî eze we celle belê a me gotiye çi mesela Wallahu yuqeddiru navê Xweda daye pêş Eze ve celle mubtedeen kiriye mubteda mebniyen eleyhî yuqeddiru yuqeddiru jî bîna kiriye li serê yanî kiriye xeber jê re huwe dallu ela ma'nel îxtisasî ev ya îxtisas e Wallahu yuqeddiru Wallahu yuqeddiru ev ya îxtisas tê de heye ha ku Xwedayê Teala ya anca. Yanî ev teqdîra şevê ku ev qas saet e, ev qas saniye, ev qas filan e, ev ya aydê îxtisasa wî aydê Xweda ye. Belê. Me'na me'na îxtisasî bit-teqdîrî. Wel-me'na innekum la teqdîrûne eleyhî. Quwet û îqtidara we li ser vê teqdîra şev û rojê tune. Wed-demîru fî len tuhsûhû lî mesderî yuqeddîrû. Yanî ji vê teqdîrê re mesela len tuhsûhû win vê teqdîrê nikarin bihesibînin ha. Ey elîme, Xwedayê Teala dizane ennehu la yesihhu mînkum. Ne nabe, ne mimkun e Ji we dabtul ewqatî, vî weqtî, vî zemanî çawa diçe, ji ku da tê? Ewka zeman win nikarin viya tam tamina yanî hîn bikin, wela yeteetta hîsabuha û ji we nayê hesabê hîsabuha, hîsabê ewqata bitte'dîli we teswî. Lebê? Hîsabê wan ewqat e. Eh, ew ê demî racê ve ewqata be, bi te'dîlî we teswîyetî, yanî wisa muadîl bi şekilde û rast, durist, win nikarin bikin ancak Xweda bike. Îlla en te'xuzû bil ewse'î lew îhtîyatî. Winê en genîş îhtîyaten winê bêjin mesela, yanî Xweda bêje winê Sisiya yekê şevê rabin ya sisiya dudiyê şevê rabin ya sisiya nîvê şevê rabin, Xweda tam wisa ewk nekiriye, li ser we fire daniye, genîş daniye, endî hûn îhtîyaten ji xwe re zemanekî tayîn bikin û tê de rabin îbadetê xwe bikin. Ve zalike şaqun aleykum balîxun minkum. Ev tiştê hanê gelek gelek giran e li ser we û giranbûna wî zêde ye. A ku hûn rabin ewa tam tam ne hûn ê çi çaxî rabin bi şev rabin însan rehet e ew ê andî Xwedayê Teala ev yê serbest berdaya. Loma gotiye ya nîvê şevê. Serbest berdaye tam sêde ama îro ew ya wî îmkana ku me wan saeta wan deqîqî wî saniyî wî ku em ji hevdû biqetînin ev qas filan û bêvan e ew ê gavê îmkan tune be ama îro îmkan lî. Seyda îmkana. Mesela ji êvarê em saetkî ji êvarê em bên îşev mesela di çendara mexrib dibe di çendara şefeq dide. Mesafa wî saetê wî deqê wî her tiştê wî di ölçüya wî belî ye yani. Belê ana ana rast e ana belî ye. Yalnız dîsa Ana belî wê gavê ne dîsa belî. zaman yani mefhumê zaman mefhumê zaman çawa diçe çawa dibe detaylı bir şekilde Ancak dîsa Ew ya alimê û Xweda ye kes pê nizane. Belê. Fetabe aleykum ev ê îbaretun an terxîsî fî terkil qiyamî el muqedderî. Ew qiyama ku Xweda teqdîr kiriye meriv terk bike a Xwedayê Teala sankî meriv terxîs dike jî yanî ruxset dide meriv dibê Xwedayê Teala we efû dike ku li we hera jî tişkî nabe yanî a. Ke qewlî fetabe aleykum we efa ankum fel'ane Seyda vê ayetê Seyda vê ayetê nesxa li mêja şevê ya. Aynen. Yanî dibê enî ter enî terxîsê ya ruxsetê dida me enî. Yanî. Çimkî li mêja şevê wê çaxê ferz bîye Seyda Xwedê Teala diye ku vana na nikarin bikin endî. Li ser wan sivkayê çêkiriye belê. Çawa ku te diye serê ewil di Remezanê de çûndina livînê heram biye û di pey de Xwedayê Teala fel'ane başîruhunne fetabe aleykum we efa ankum fel'ane başîruhunne ew Xwedayê Teala gotiye ana Xweda we efû kiriye hûn karin Ana jî dîsa qey bi rojê dîsa nasaxe birê min. Ew ya bi şevê serbest kirî. Belê belê bi şevê jî berê bi şevê jî ne serbest biye ha. Ha. Wel me'na. Wela ya nizanim. Ez olan. Di Remezanê de avê Seyda berê bi şev jî Seyda piştê li mêjê Îşayê heye ya piştê li mêja Îşayê ew jî yasax bîye çûn di nava pîrê. Seyda ew ya awa bîye yanî ku te li mêja Îşayê nekirina heta ku te li mêja Îşayê nekir her tişt serbest bû. Te li mêja Îşayê kir çûna da îş xerab bû. Ha ê a şî wisa hebîya ha. Îndî Xwedayê Teala viya gotiye rakiriya ha. Wel me'na ennehu refe'e et-tebi'ete Fî terkîhî ankum. Xwedayê Teala rakiriye ku win terka limêja şevê bikin, Xwedayê Teala ev yanî teqîbkirina we ku ew we muaxeze bike pê we sorumlî bigire aviya rakiye ser we. Kema yerfe'u et-tebî'ete anit taîbî. Çawa însankî tewbe bike, Xwedayê Teala wî muaxeze nake wî gunê kiriye, wî serê radike, a di vir de jî Xwedayê Teala dibê fetabe aleyh. Belê. We'ebbere we'ebbere ani's-salati bil-qiraati. Aslında Xuda Xudayê Teala dê ku got çi? Feqre'û ma teyessere. Feqre'û ma teyessere yanî bixwînin tiştê ku ji we re miyesser e ji Quranê yanî bi mana wî li mêj kin. Yanî çima îja ji qîraetê re. Yanî mana wî di li mêjê de bixwînin. A li îçî qîraetê. Got seyda bi ser tişkî dibijten werên li pey te li mêj kin bala min ê. Heta Fatiha xwe diqedand tu çû rukûê, çû secdê. Heew! Tu ecele dikî tu li mêj. Min? Erê erê te. Tu li pey seydayê mala Medenî li mêj dikî, tu divê hêdî dikin. Tu li pey min dikî, tu divê zû dikin. Em çi ab bikin? Tu zû batayî destmêjê min ê te bida pêşiyê. Bise em li ser qeydê ne bise ana. Lienna ba'du erkaniha. Çunkî qîraet jî ba'dekî ji ruknê li mêjê ye. Kema ebbere anha bil-qiyamî wer-rukû'î wes-sucûdî. Çawa Xwedayê Teala tabîr daye ji ber limêjê ve bi qiyam û rukû û secdê. Yurîdû, Xwedayê Teala wayî de dike, Fesellû mâ teyessere aleykum. Tiştê ku ema muyesser dibe ji we re hûn çi qeder karin ew xwe limêj bikin bes. Welem yeteezzer min selatil leylî. Ha, indî Xwedayê Teala ji limêja şevê tiştekî wisa ewk nekiriye, muezzer yanî wisa zorlama çênekiriye ha. Ne wisa? Muezzer wisa ye ne? Welem yeteezzer min selatil leylî. E. Yanî Xwedê Teala teqsîratî yanî tezîya fîl emrî teqsîratîya tê de. Xwedê Teala yanî gunah nenivîsandiye ma kesê re ha. Yani welem yeteezzer aleyye yani li ser min ne zor e. Yani qolayî ye rehet e. Welem yeteezzer min salati leyli ey sallu ma ba'ude min salati leyli welem yunsebu ile teqsiri fiha. Hada lem yeteezzer aleyye yanî manahu esehlun. Seyda ê yanî tiştekî ku zor nîn be wê bikin ha Seyda. Yanî tiştekî ku zor nîn be bikin no wisa dibe ha. Zor nîn be bikin. Wihaza belê. Yanî ku nekin nabêje divê hûn karin bikin dîsa ya. Belê belê. Wihaza nasixun lil ewwelî. Ev ya nasix e ji bûna qewlê ewwel ra ku Hezretî Ayşe dibê çi? Qewlê ewwel nîn e Seyda serê serê sûre. E. Serê sûre Qumî leyle îlla qelîlen nîsfehu ew înqusî di wê de ferz e. Di viranêka de feqre'u ma teyessere ku dibêje ew ya ku hûn karin ji xwe re nimêj kin. Hûn nikarin nekin. Dime ev ya nêka wê derê nesx kir. A mana wê ev e yani. Belê. Ez wila wela dîsa em ê neqedînin em dereng man. Sumen sumen nusîxa cemî'an bi selewat-il xemsî. Di pey de bi temamî li hatine bi limêjê ferz hatine nesx kirin. Yani hem ev hem wê derê her du hatine nesx kirin. Ve qîle hiye qîraetul Qur'anî bi eynîha. Xwendina Qur'anê bi eynê xwe ye. Qîle yeqre'u. Yani ev feqre'u ma teyessere ne ku limêj e, Xwedê Qur'anê bi xwe yê dibê. Belê. Qîle yeqre'u mî'etu ayetîn. Pêxember selam sed ayetî xwendiye. Ve men qere'e mî'ete ayetin fî leyletîn lem yuhacehul Qur'anu. Kî sed ayetî di şevê de bixwîne, Qur'an Roja qiyametê lê dawecî nabe. Ve qîle men qere'e mî'ete ayetin kutibe minel qanitîne, Kî sed ayetî bixwîne dibe ji wan însanê ku yanî qanitîn in yanî însanê ku em bêjin yanî bi bawerî vî îbadetê dikin. Qanitîn ê ku îbadet derbas dikin, dilê xwe bi îbadet derbas. Belê. Ve qîle xemsîne ayetin, hinkê jî gotiye 50. Ve qed beyyene el hikmete fin nesxî. Ve hiye teazzurul qiyamî alel merda ve daribîne fil ardî. Xwedayê Teala beyan kiriye hîkmetê nesxê, ew jî çi ye? Ku meezire li ser însanê nexweş. Yanî ku ev bûye sebê nesxe, sebebê nesxiyetî wî ev. A. Însanê nexweş, însanê di rê de yolcî ne, însanê diçin tîcaretê, însanê diçin cîhadê. Ve qîle sewellahu beynel mucahidîn û musafirîne li kesbîl helalî. Însanê cîhadê dike û dertê ji bûna kesba helal Xwedayê Teala her diya kiriye weke. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه أيما رجل جلب شيئا إلى مدينة من مدائن المسلمين صابرا محتبسا تشتەکî bîne bajarê musulmana û sebir bike hesabê xwe li ser Xweda bizame febaehu bis'ri yewmihi bi eynî fiyeta wê rojê bifiroşe kane indallahi mineşşuhedaî ew jî dibe li ba Xwedê ji şehîda. Belê. Anê di diyanetê de divê kî Wettacîru sedûqû divê. Belê. Ew jî di teyera me bû. He? Seyda ez olamê te me, tu nizanî ku çiqa wextê me nemaye, tu çi dikî ana? Ve an Abdullah bin Umerîn, Ma xeleqallahu mewteten emûtuha ba'del qetlî fî sebîlillahî ehebbu îleyye mîn en emûte beyne şu'betey reculî. Dibêj Xwedayê Teala ku xulq kiriye mirinekî ku ez ê pê bimirim, piştî mirina Di riya Xwedê de hezkirtir nîne bi bal min ve, mîn en emûte beyne şu'betey rihlin, ez di navbeyna barê xwe de bimirim, ku edrîbû fil erdî, ez di rê de yolculiq dikim, ebtexî min fadlillahî, ez riya ticaretê de me, yanî ha ez riya ticaretê de bimirim, eynî ji min re di pey cîhada di riya Xwedê de ku ez bimirim, ew xwe ba min hezkirtirox e. We elîme, ev elîme îstînafun ala teqdîrî sualî an wecih nesxî. Yan li ser wecihê nesxê Rebbê alemê elîme aniye. We eqîmu selate yanî we elîmallahu ku dibêje yan Xwedayê Teala ewa ewa dizane yanî Xwedayê Teala hukmê wucûba li mêja şevê nesx kiriye. We eqîmu selate yanî el mefrûdete we zekate el wacîbete we qîle zekatul fitrî. Hin kes gotiye zekata fitrê bi xwe ye. Çima? Lîennehu lem yekun bî Mekkete zekatun. Ew çaxê li Mekkê zekat tune bûye. We înema wecebet ba'de zalîke li Medînê wacib bûye zekat. Ve men fessera bizzekatil wacibeti ce'ele axire sureti medeniye. Ew ê ew çaxê vê ayetê paşiya wî bêje li Medînê nazil bûye. Ve eqridullahe qerden hesenen deyn ku bidin Xwedayê mana wî çi ye? Yecûzu en yurîde saîre sedekatî. Başqa sedeqê dinê. Çimkî behsa zekatê kir. Ve en yurîde edae zekatî ala ehsenî wecîn. Zekatê li ser en wechekî xweşik bide, bi cî bîne. Min îxracî etyebil malî ve e'wedihi alel fuqeraî. En malê xwe yê paqijê temîz derxe zekatê bide û en evê ku fayda feqîra te re bêtir heye. Ve muraatê niyetî ve îbtîgayê wecillahî niyetê jî rîayet bike û teleba yanî razîbûna Xwedê jî dike. Loma radibe dide vî sedeqe û zekatê. Ve serfî îlel misteheqî û ê ku misteheq in serf dike bal wan va. Ve en yurîde kulle şey'in yuf'elu minel xeyrî mîma yeteellequ bin nefsî vel malî. Û îrada her tiştê ku dide a ji xêra mîma yeteellequ bi nefsî wel malî çi ji nefsa xwe û çi ji mal çi bide ev ya pê Xweda qest dike îbtîga wecillahî a a belê xeyren sanî mef'ûlî wecede ev kelîma xeyren dibe mef'ûlê diya ji bûna wecede re we we faslun وجاز بله وهو فصل وهو ضمير الفصل بله وجاز وإن لم يقع بين معرفتين yani gene normalden ضمير الفصل تكبه نامه دحب أبي معرفة أما دبردا دحب معرفة نينن جي درسته وإن لم يقع بين معرفتين شما لأن أفعل مين أفعال تفضيل يكون من ولا أشبه في امتناع من حرفي التعريف بيتر بيتر مشابهة ببال شبه ببال امتناع أو حرف تعريف قبول ناكه يعني أو جهة من هم وقع معرفتية حرف تعريف قبول ناكه أفعال تفضيل يكون من في امتناع من حرف تعريف المعرفة امتناع أو يكون معرفتية قبول ناكه لوما أباي أفعال تفضيل يكون من هاتية كتية أورتا هرديا. وقرأ أبو السمالة هو خير وأعظم خير وأعظم أجرا خنديا بله بالرفع على الابتداء والخبر. هو خير وأعظم هو خير وأعظم خنديا يعني هو مبتدا وخير وأعظم جب خبر. بله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ سورة المزمل دفع الله عنه العسر في الدنيا والآخرة. سيدا ام صبي مگو ام صبي ام صبي پشتی عصری ام صبي پشتی عشای بخوینن. خبر وجهه به وقتی ما تنگ ده. اصابكم الله خيرا كثيرا.